Эрзянь сыця покшчинть ды ютазь покшчинть кувалма. Сыця покшчись те раштамо, чинь раштамо, сон кармулеме ваныть мейле, ацамковонь комсьветеце чистэ. Минь ней сонензэ мертяно Роштува и сюлматано Рождествонть марто, но те аволь истя. Те ульнесь алкуксонь эрзянь покшчи, и лемезэ раштамо, чинь раштамо. Мекс? Ней вана молить колмо чить, комськавтовоце, комськолмоце, комсьнилеце читне, те весемеде нурька чить иестэнть и весемеде кувака веть. Комсьветеце чистэ ушоды чись раштамо. Мезе истямось раштамось? Увеличение, размножение, чись карми касомо. Эрзятнень кезэрень шкане те ульнесь пек покш покшчи. Панильть пачалксеть. Мезе пачалксесь? Чинь символозо. Сон и кикс, и тюжа. Кондямо. Панильть пачалксеть. Прякат эрьва кодат брагат теильть. Арднильть лишмесэ те телень покшчись. И весе эрзянь покшчитне ульнесть ковкерьксэнь коряс, календарный, календарный цикл. Минь ней весе те стувтозь берянь. Мон ваннынь вана невтнесть ОТР-сэ отражение ульнесь Ёвтнесть алтаецтнэнь эйстэ, калмыктнень эйстэ, сынь те шкас весе весест, коест, кирдаст содасызь, натой ошсо эрязь, эли станть невтнесть. Эли станть аволь кодамо-бути тосо кисо зяро вайгельбеть ошонть эйстэ, прявт ошонть эйстэ велине, аволь, эли станть прявт ошос невтнесть. И весе содасызь. И налксить эйкакшост. Калмыкин налксемасо налксить. Кумболангсо задот, и ловажнеть ертнить, и неть чулот, и сынь шахмат тулить налксить. А минек, мезеяк а макстано эсенек эйкакшонок ручканок туртов. Мезеяк а макстано, и сынь касыть, чаво превть, чаво удеме. Тосо мезеяк апак сёрмадо. А ки чумось? Минсь. Те сыця покшчиденть, кона кармилим Иван ды мейле, раштамо, чинь раштамо. А конась ютась, ульнесь кевейксэце чистэ, ацамговонь кевейксэце чистэ. И лемезэ те покшчинть ульнесь Нурдо ки. Мекс? Ацамковонь кевейксэце чинтень ловось прыль и кадувиль, а солыль. И крандайстэ, чаро лангсо крандайстэ, ломати ютыльть нурдос. Лишметнень уже кильдилизь нурдос. И те покшчинть лемдильть нурдо ки. Санный путь. Окойники рудазысь прядовсь, чаротнень лангсто ютынек нурдс, седе шожда кармась ардомо ловонть ланга. И ней те покшчись тынь содатадо, кода лемезэ, Зимний Микола. А сон нурдо ки. Неть покшчитнень марто тыненк шумбрачи, паронь арсема, Од иестэ уледе весе шумбрат, или я паронь арсема тенк весе эрямосон, кудо юртсон улезэ весе вадря. Ней книгань коряс. Книгась лиссь аволь ансяк мазый, пек домка прев, пек смустев, и зярдо сондо ловнат, монень вана сон кавт кода кедезэм комсь, аштян теян, ушодан мекев то икельде, то удалдо, то куншкавидьстэ, эрьва ёндо ловномондо ушодан. И весе сёрмадовкстнэ пек превейть, пек домкат, пек вадрят, и зярдо ловнат эйсэнзэ, сти олонь чачозо. Валдо ойме, домка прев, пек мазый, сюпав ойме ломань. И те ломанесь путсь истя ламо эрзянь культурантень, теде уш пек кортамо а карми весе теде содатадо, и те книгасонть весе сон неяви. Весень сёрмадовксост мелезэм пек тукшны, пек весе превейстэ. И ялганзо школань сонсь ды велень сетне, и конат мейлень ялганзо, и конат тонавтнесть мартонзо. Весе, весе эйстэндензэ сёрмадыть пек превейстэ. И те, те пек паро. Олонь маряви арасельть а вечкицянзо. Паряк ульнестькак, но те эзь неяво. Сон маштсь эрьва ки марто ладямо. Аволь эрьва ломаненть истямо обуцязо, мерсынек, мон а маштан весень марто ладямо. Уш ковдак а тейсак тетей. А Оло кода-бути маштыль весень марто ладямо, эрьва ки марто муиль кель. Паряк теньсэ ульнесь Пазонь чансть тензэ. Пек вечкевсть Керязень сёрмадовксонзо. Вана мон апокшке ловнан валрисьмине арсемат. Те эрзянь покшчись пурны ды сюлми вейс ламо эрзянь морокурот, велеть, буйть, башка эрзят те фестивальденть, торамс те фестивальденть моли кортамс. И вана те. Стяко ёзыть мордватне эсь ливезев коняст. Эрзятне эрясть, эрить ды кармить эрямо семс, зярс эжди эсенек Чипазось. Содатадо мон кода летельме улия, берян окойники аволяньсяк мон карминь сёрмадомо неть асатыкстнэде, кармасть лиятак тень редямо и нееме. Фотографият пек ламо, кие весе неизе книганть, ванызе, пек ламо фотографиятне мазыйть, сынь ламо ёвтнить. Монень ещё пек мельспаро, вана те фотографиянть лангс ванномс, тосо потсояк ули эштё Галя монь оршамосо, монь микшненть оршамосо. Кияк монень мельспаро. Чарькодеви, сон кеветь иесэ тейтерькине ульнесь, а монь оршамось эсень лангс викшнезель, сон сонензэ аламнеде покш. Но мезеяк, ялатеке ливти вадрясто. Кие эзизе ловно, саинк и ловнынк. Седеенк ойменк пешкеди вечкемадо и валдо арсемадо. Книгась кады пек паро валдо арсемат, валдо ёжомарямот, позитивной энергетиказо. Книгантяк ули энергетиказо, а арсянтяк ломатнень ули энергетикаст. Книгатнеяк улить энергетикаст, виест. Ве книганть эйстэ кадови стака мель ёжо, лия книганть эйстэ кадови паро ёжо. И кемим истя книгатнестэ кадови паро ёжо. И ёвтавлинь пекень покш сюкпря, сюконямо Керязнэнь, мекс сон зняро иеть пурнась материалонть, зняро иеть пурнась ярмак, республика трёшникак эзь максо. Те весе пурназь ярмаксо нолдазь. И мезень коряс мельспаросо аштян. Вана те ули эйсэнек потмо вий эрзятнень эйсэ. Кадык а лездыть, натой каршо молить. Лепштить, матрыть, пирить. А минь ялатеке. Сирень-сирень, трёшникень-трёшникень. Пурнатано и таго мезе тейтяно. Чарькодтядо? Кода русна мерить те не благодаря, а вопреки. Но ялатеке тейтяно. Те корты мезде? Раськенть ули потмо виезэ. Ули. Но те поладовозо, илязо матраво оймаво теке вана поколениянть лангс. Эряви эйкакштненень, нуцькатненень максомс те. Течи племянница Московсо гайневть. Кавто цёракинень, вана истя шкинеть. Бабась тонавты эйсэст. Ну-ка ты кто? Я Саса Эльзя. Я Саса Эльзя, Саша Эльзя. А это, а это Булатик Котя. Костя. Вот. То есть сон а покшкине, сон еще те кавто иенде. Паро ладс кортамо а машты. Но бабась тонавтызе. Кадык рузкс минь минь галон ялан эрзяксак кортатанок мартост. Вот. Но я Саса Эрзя. И вейке тонавтыця, ёвтниса тень, вейке тонавтниця, тонавтыця монень ёвтнесь истямо тев. Те сонсензэ марто ульнесь, ялгазо тоже эрзянь яла, и мирдезэ ялганть эрзя, и невеса цёракайнест. И авинесь мери, истямо покш мелем цёрынька марто кортамс эрзякс, тонавтомс эрзякс, но мирдесь а мери. Иля корта мартонзо эрзякс, кортак рузкс мартонзо. А мон мерю, истямо покш мелем. И а сынь кортыть учительскойсэ, кортыть чарькодеви рузкс. И рузава учительница маризе кортамонть и мери, какой странный вы народ. У вас есть возможность дать своим детям Не вкладывая ни копейки денег, не посещая курсы, не нанимая репетиторов, у вас есть возможность дать своим детям еще один язык, только разговаривая с ним дома на этом языке. И вы этого не даете детям своим, вы лишаете их. А ведь у вас ребенок вырос бы сразу со знанием двух языков. Какой вы странный народ. Вот давайте странные народы к Саультяну.